Angka ya kambertan ya rasai. Gida. Ku ganna an wadde. Vijala kam. Ni wata ibn nam yamani Borno gas. Mai gida Borno gas je me fain. Mai gida ko ajabi nom yehi mi hafa today. Mi wadi damana. Mi wari mi hokki mayo bai cede. Adashi asabe je didi. Aho kai cede adashi den hande mai gida wala biya mi mebane nyamande Borno gas mi nasta fattude. Borno gas mi yammado mi dim heba borje mi hokkita do jande mi sodi turmi mi waddini ma. Mi yamene mai gida kwado huwa be cede man to afurti kugal. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amma na'am. Hadda mi jodan. Onwari na? Amin ware, minin ware. Sannu. Wala hala sannu sam, wala hala sannu. Bana minin bolli asare wadan. Bana minin bolli asare wadan. Kai Baba on jabana. Allah ninka ta wannan nan baba sam bana mi yaki ma ta wannan nan baba. Baba ko wadi? Dime wadai. Njala ku be forin da ku dime wadai. Ngaska no ngaska didi hewi asare do. Na hanmi wari barkallah. Baba dume wadi? Dime wadai kai ta wannan nan baba yau nan bukar. Bukar dume wadi? Min a yau nan bukar. Min a yau nan bukar hande. Baba no fiyo jona mon bukar na. Ajab mi bi kan kwa yau nan. Baba di ite. Esi ko monota hole be ma Don sensi. kwa. Bira wandi an kam a wari asa do dime minin hebi. Nan gaska didi hebi pat an kam sai buye tan tep hebi. Bukar Allah on hokkaya. Min a yau nan bukar. Haruna nanan. Baba sai mun yandi. Amuyan ni memme munyan. Baba do esi ko monon di ite onon ba. Da mo en famra ta hado. Mai yasi kwam subhanallah dan yasi kwam ka haramun na yasi kwam daga bangal ma min jan yamida. Bukar Allah on hokkaya bingel Allah on to hokkata goddo bingel bukar. Na wallahi fa ya bare jona desi dibbo ma yau nan be inde. Mallan nali bingel ma wala. Fama bin burma da amma ma kanko buko ne ebi buko ne kanko dani amma kan jodi ni sai sare I love you sannan na tsara janta ma buko wala ce da wala hersin patimi akos da mako alari da ne jibdo Nda yar sha. Baba bukoy. wala shaya yaran Baba bukoy ka Allah hokkata. aranan ka aburi amandu ga Allah janta da su baje mannai dilli makka sobaje man ne sodi mota sobaje man ne sodi sare bezi debbo a jodi hersin duniya sai kun da kanku abi subhanallah Mai gida yar sha. Baba wallahi barka Allah wallahi yarata sai nan su kadro ana su kadro na ni wani mi bala be bingelam dala sabtada sannan arab sannan nasara Mai gida. Allah kubar Baba hala sai de mon nani ma min no ichugo mon. Allah tede Oh. yo Wani mi ayi yaunde. Mi ayi mi nasti suku ji fere ni. aya kunde Mi habdi ni. To wodi baba kam sai bana ni de to mi habdi non andata fu. Sai mi heftini min lawar nen hebirta seede. ya bai Seede kain heban. yawa Baba no yi bingel kallahu kaya. wallahi bingel wala To jonta ka baba mi yewti be himbe maydo. Burna ko be vi mi wada ka pat mi wadi amma wodi lutti hunde gotel on. wada wallahi wada Hunde gotel on be jami am kadi kanyum bo mi anda. yabba wada Burai deta kam burai hunde gotel on be jami. Allah gote hunde gote dime wallahi wada ko ne abu ballita wallahi min ballan Baba hunde mai sadai na wani dada ka mai wadi Allah bingel bo mi wala. wallahi ndan To on jotta be vi mi hokka dime Allah dan minin dan mi dan haruna dan wallahi min wada be vi be jami mono non mi hokka be ono. hokkana dilla yaunde na ko ne Amin heba seede man min wada dunya man do. Ono non be jami be vi mi hokka. me Inna lillahi. Do bo hala dume banni do. Enen palen wona nder ceede ay baba tan be jami. kam me bin ne bingela Hore monon be jami amin heba seede man. Non e vi be hosa mon heba min heba seede man. usana dime wadi Na kanjo ku ganna. usana mate baba mi te ba de binyaman Baba na dika mi riska. riska usana bigela
dada wala be yami dada wala be yami bingel bo jotta mi hebai ya Allah hokama bingel sai mina hokkan bingel jotta ka dereji pat min dutti hunde do mi yami sinya tan be hosa la ilaha illa Allah